Ring rahina Umanis Galungan, ketahipun kaanggén galah masesanjan majeng krama Bali. Silih tunggilipun kapanggihin ring genah wisata pesisih Sanur. Umanis Galungan, majanten akéhan kaanggén galah mapupul sareng keluarga. Siosan punika akéh taler masesanjan nuju Umanis Galungan ngruruh genah wisata sané wénten ring Bali. Sakadi genah wisata ring pesisih Sanur. Saking semeng, pesisih Sanur sampun akéh kakosekin antuk krama. Saking seselah tim liputan, ring Umanis Galungan, krama akéhan marendem ring pesisih Sanur kasarengin keluargaipun. Anak alit kantos sané werda kapanggihin ring pesisih Sanur. Sané werda akéh taler nglaksanayang refleksi, antuk cokoripun kapendem ring pasir sané wénten irika. Saking semeng kantos tengahing rahina, kantun akéh sané kakantenang ngosekin wewidangan pesisih Sanur. Désa Karyani, Bali.